Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi tafarrada bil baqa'i wal qidami wal azaliyah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ibu bapak yang kami hormati, hadirin hadirat, jamaah tarwih yang senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining umma selleng malebbi engkai maneng hadere. Pak Bu, sininna pappojie nappunnangi manengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tafarrada bil baqa'i, alenami bawang tuo mannennungeng. Selainnya akan mati, termasuk idi manengnge iya engkai hadere ilalenna masijittae. Kapan dan di mana, tette'i mancaji rahasiana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sebab ada beberapa hal, Pak Bu, engka siare sewa-sewa nattungkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sobbui, sengaja Allah Subhanahu wa Ta'ala sembunyikan. Di antaranya, yang pertama, datangnya hari kiamat, apolengenna esso kiame. De gaga tau missengngi makkeda uppannaro pole esso kiame. Biasa romai engka paranormal ritella mamaloren, naramal i makkeda tahun 2012 nakame lino. De'pa na tahun 2012 mate memenni mamaloreng. Tahun 2023 de'pa nakame lino. Yang kedua, datangnya hujan, apolengenna bosie. De gaga tau missengngi, Pak Bu, secara pasti akan apolengenna bosie. Naissengnge tauwe hanyalah perakiraan cuaca saja, hanyalah perakiraan hujan saja. Tentang kepastian hujan, tentang kepastian cuaca, Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala mi bawang missengngi. Wedding jaji, purana prediksi tauwe makkeda bosi rajai matu kuwenniwi kusigeri, ternyata becci-becci'mi. Kuiro mai berru maladde bosie. Yang ketiga, apa yang dikandung oleh seorang ibu. Wedding jaji purana ponis dottoro'e makkeda orowane matu ana'ta, tapi ternyata makkunrai messu. Wedding to jaji makkeda dottoro'e makkunrai matu ana'ta jaji, tapi yang lahir adalah laki-laki. Belum lagi narekko jajini lafong anana, de siseng-siseng gaga tau missengngi makkeda malampe ga sunge'na, maponco ga sunge'na, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Tahu. Dan yang keempat, Pak Bu, de gaga tau missengngi makkeda kegi matu ikubburu nennia uppanna mate. Iyatona tu passabareng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna ritanaiwi ri pangulukeng malaika Jibril makkeda, "Ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni matas sa'ah, paletturengnga lao ri iya makkeda uppannaro pole esso kiame." Mappebali Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan penuh rendah hati makkeda, "Mal mas'ulu anha bi'a'lami minas sa'ili." Tiadalah orang yang ditanya lebih tahu dari yang bertanya. Seakan-akan Nabitta mappebali makkeda, "De' uwissengngi makkeda uppannaro pole esso kiame." Makkedai malaika Jibril, narekko Nabitta de' naissengngi makkeda uppannaro pole esso kiame, paletturengnga pale lao ri iya tanra-tanra apolengenna esso kiame. Makkedai Nabitta, narekko iyatu mega siseng uwisseng, di antaranya, "Antalidal amatu rabbataha," apabila budak telah melahirkan tuannya. Ata jajiang puang. Bettuanna aga? Indo'na jajiangiwi dengan segala pengorbanan, sisenna jaji, iparakaini, ididikni, ipassikolani, angkenna mancaji sarjana, angkenna mancaji pengusaha, angkenna mancaji pejabat, sampai ia sukses. Tapi yang sangat-sangat disayangkan, setelah ia sukses, nalai duae to pajajianna, nalai indo'na, lokka ri bolana, napancajiwi sebagai pembantunna. Naudzubillah, tsumma naudzubillahi min dzalik. Sining umma selleng malebbi engkae maneng hadere, Pak, Bu, semua yang hidup, iya manenna tu tuoe, termasuk idi rupa tauwe, datang ke dunia ini membawa apa yang dinamakan muhimmah, tugas pokok. Dan apabila tugas pokok itu telah selesai, maka ia pun mati. Narampe Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna Akorang marajae makkeda, "Alam tara annallaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard." Aga naisseng gaharo tauwe makkeda iya manenna iya engkae ri langi'e, nennia iya manenna iya engkae ri tanae, pada sujud manengngi massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala tanpa terkecuali, termasuk idi rupa tauwe, dan memberikan manfaat kepada seluruh manusia. Seperti contoh misalnya, atanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sujud massompa lao ri alena. Yang pertama, as-syamsu, matahari, matanna essoe. Pak, Bu, iyatu matanna essoe mappammula ri pancajinna, de' nengka napaja sujud massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan sujudnya matahari itu, sujudna matanna essoe adalah memberikan sinar kepada seluruh alam ini, khususnya memberi sinar kepada manusia. Sebab tanpa sinar, manusia tidak akan pernah hidup di permukaan bumi ini. Iyatona tu passabareng, Pak, Bu, iyatu matanna essoe de' nengka na korslet, tidak pernah turun spandingnya. Magi nengka, nasaba narekko korslet i matanna essoe, yakin dan percaya seluruh alam akan mati. Berikutnya, apalagi yang sujud kepada Allah, al-jibalu, gunung, bulu'e, Pak, Bu. Iyatu bulu'e mappammula ri pancajinna, de' nengka napaja sujud massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan sujudnya gunung itu, Pak, Bu, sujudna bulu'e adalah memberikan manfaat kepada seluruh manusia. Seperti contoh misalnya, di Maros, engka bulu, di Pangkep engka to bulu, pole ku bulu'na Maros, pole ku bulu'na Pangkep, ibangunni riasengnge pabrik semen. Kita kenal, engka pabrik semme Bosowa, engka to pabrik semme Tonasa. Pole kuro pabrik semmengnge, messu'ni semmenna. Pole kuro semmengnge, ibangunni siaga egana bola, termasuk iyawe masijitta'e terbuat dan terbangun dari semen. Maka berbahagialah orang yang mewah rumahnya, makanja bolana, makessi bolana, terbuat dari semen, biayana mungkin lebih 1 miliar, yang kemudian rajin ruku dan sujud di dalam rumah yang mewah itu. Akan tetapi, celakalah orang, Pak Bu, macilakai tauwe yang mewah rumahnya, makessi bolana, makanja bolana, terbuat dari semen, biayana mungkin lebih 3 miliar, yang kemudian tidak pernah ruku dan sujud di dalam rumah yang mewah itu. Semen akan bilang sama dia, makkeda semmengnge lokka ri alena, masero malebbika iya na iko. Jadi Pak Bu, narekko engka tau makanja bolana, makessi bolana, naluru de nengka nassompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Puang pancajingengngi bulu'e, maka harganya cuma satu sak semen. Itulah makna dari kehidupan. Makkeda ilalenna iyawe atuongetta'e, engka muhimmah, engka tugas pokok maelo ripugau, iyanaritu massompa lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala sebelum ajal menjemput kita, sebelum kematian datang pada diri kita. Oleh karenanya, kita harus introspeksi diri, kita harus muhasabah, senantiasa mengingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangolo lao ri alena sebelum kita diambil olehnya. Pak Bu, kematian, iyatu amatengnge, merupakan suatu peristiwa yang memberi makna bahwa kehidupan tidak lain, na iyakiya iyatu amatengnge mallekke dafuremmi tu bawang pole ri seddie onrong lokka ri onrong laingnge. Narampei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilalenna akorang marajae makkeda, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir." Maha suci Allah, dengan tangannya segala kekuasaan. Alenami bawang kuasaiwi iya manenna sewwa-sewwae. "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Tuhan yang menciptakan kematian dan kehidupan, nasaba maelo'i naisseng makkeda iga kaminang makessing amala'na. Pak Bu, apa yang dimaksud dengan Tuhan yang menciptakan kematian dan kehidupan? Seorang ulama besar yang bernama Profesor Doktor Mutawalli Asy-Sya'rawi natafserewi iyawe aya'e makkeda, yang dimaksud ialah bahwa seseorang yang ingin membangun sebuah rumah, narekko engka tau, Pak Bu, maelo patettong seddi bola, maka yang pertama kali nabangun iyanaritu pondasinna. Narekko selesaini pondasinna, napatettonni tiang-tianna. Narekko pura patettonni tiang-tianna, napasanni kerangka-kerangkana, kaminang paccappureng napasang iyanaritu coppo'na. Pak Bu, jaji narekko bangukki seddi bola, kaminang paccappureng ipasang iyanaritu coppo'na. Akan tetapi, narekko engka bola maelo ribongkara, maka yang pertama kali ribongkara iyanaritu coppo'na. Narekko pura bongkarani coppo'na, namuni tu itaro iyaro bolae, akan rusak dengan sendirinya, magi nengka de'ni gaga coppo'na. Begitupun halnya dengan manusia. Idi rupa tauwe, manusia adalah bangunan, dan yang membangun iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyatona tu passabareng, Pak, Bu, ilalenna agamata asellengengnge mengharamkan yang namanya pembunuhan. Sebab membunuh artinya merusak bangunan Allah. Tete gare, Pak, Bu, proses pembangunan manusia itu. Manusia itu pertama kali dibangun dari setetes air. Sitetti uwae, maetta prosesna 40 essona. Kemudian berproses lagi mancaji alaqah, darah segumpal, sitekke darah, ettana 40 to essona. Kemudian berproses lagi mancaji mudghah, daging segumpal, segumpal daging, sitekke daging, ettana 40 to essona. Kalau proses pembangunan manusia sudah berumur 3 kali 40 hari, iyaregana 120 essona, iyaregana patampuleng, kaminang paccappureng ipasang, iyanaritu ruh atau nyawana. Jadi, Pak, Bu, pada pembangunan manusia itu, kaminang paccappureng ipasang, iyanaritu ruh atau nyawana. Akan tetapi, Pak, Bu, narekko engka tau melo mate, lele ri pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka yang pertama kali diambil iyanaritu ruh atau nyawana. Kalau ruh atau nyawanya sudah diambil, ruh atau nyawanya sudah dicabut, biar disimpan manusia itu akan hancur dengan sendirinya. Magi nengka de'ni gaga coppo'na, de'ni gaga ruh atau nyawanya. Oleh karenanya, Pak, Bu, sebelum ruh atau nyawa kita berpisah dengan tubuh kita, maka dari itu kita harus muhasabah, kita harus introspeksi diri. Tapakkeguna madeceng iyawe atongettae, sehingga insya Allah ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kita mendapatkan keselamatan baik di dunia ini maupun di akhirat kelak. Namamuare pada engkaki ri tawanna tau, tessalaiye janci, tessorosi ulu ada, telluka anu pura, teppinra assituruseng, mabbicara naparapi, mabbinru tepupi napaja. Namamuare pada engkaki mennang madeceng kalawing ati, nato pada iruntu'i iduppai, upe'na lempu'e malampe sunge, upe'na ada tongengnge ri ebara'i lopi ri allurengiwi, upe'na gettengnge mawijai, upe'na accae sugi'i, upe'na awaraningengnge parenrengngi ri wanuwae, upe'na makkaresoe mappalao massappa dalle. Barangkali demikian yang sempat kami sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa da'watu wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.